Nandi kupopifa omufimanekwa omuholi nomulanduli wunamambo va Alex Johannes. Ya nena pande tu twikile netukulo letu eti etitatu kudja mokambo oko ombili etukulwa etine kudja mokambo oko oiti yomoshiunda shakakuva yaMwongeli. Natu ya tuu netukulwa letu etine. Omunyeumbo djaleni eshi anuka ko kakuva oku peumbo laye okwa enda po ashike omunghongo a finda keumbo laWalilefona. Djaleni paife opo e wete kutya Walilefona nani shili oye mutu ta dulu ashike olwoodi eli. Omhepo yaye yo itai dulu omhepo ei ya kukuta yamukakuva. Eshi a fika meumbo omu okwa vela ta ti oukongo Walilefona wa lile oshikombo mofuka tau ningile okumakela nande eemudja kwali da omba. Oshili tatekulu ame mboli kwinya kaku na owela wange. Onghene onde uya apa ove u dule okuvatela nge ndi mone oshiunda shange eshi ame nda kanifa. Hano tatekulu ohandi ku udanekele kutya ngeenge otwe shi pondola nena eengobe odo ohatu ya tu tukule. Osho Djaleni a fikila ta popi ngaho. Tatekulu Ndjaleni nde ku lombwela kutya ove naave mendi ndee oumendi woye ushona. Ovanhu venya ve na omanghono notava pumbwa lela omunhu welixuxwila hano una omanghono okudja mendimo. Tatekulu Ndjaleni ndi ku lombwela ame naame ovanhu ndishishi kutya itandi va dulu ashike ngeenge nda longifa mutwe nena naame ohandi va dulu. Ame nda hala ashike wa pange mendi yoye ndele she hatu pwilikine manga ngeenge nda nyengwa ile nda dengwa ame nda shuna konghumbi osho. Osho Kongo Walilefona wa lombwelwa Djaleni. Omunyeumbo Djaleni ta nyamukula ta ti, Hewa hano tatekulu ondi ku udite. Ninga kondja ngaashi to dulu ame ndi dule okwaalula oshiunda shange. Nokuli mboli ouli mondjila eshi wati Mwoongeli okwe liteeka nale oifima, ashike okamona okafa aka afiya po oka kiomba neenghono. Walilefona ta nyamukula ta ti, Ame mhepo ndai mona nale kutya oshinima eshi tu na okuninga okukwata ko omunhu e li popepi naye, ngeno okakadona kaye ile meme waye shaashi ame ndi shi kutya eenghono daye ndi li momutwe. Ashike opo uye po puye tashi ku pula omwenyo waye tate. Tatekulu Ndjaleni ndi ku lombwela, oushi kakadona ile mukulukadi wamumati oo? Djaleni okwa kala a mwena manga. Nokonima okwa nyamukula ta ti, Ame mwene nghi na ngaho ouyelele kombinga yavo, ashike okauyelele kamwe ohandi dulu oku ka mona kudja kuNaambo ou kwa li a hombolwa kuxe Mwoongeli. Okwa fa ngaho opo a tungila lwopeenakalunga opo. Handi uya oye ndi ka mone, ye ndi mu pulaapule okauyelele. Owa ti nee eshi handi i ko ohandi pula shike? Walye nee eshi Naambo ou a fa ashike ina dala mo neemwinya ile okwa dala mo ngoo wali. Walilefona ta nyamukula ta ti, Tatekulu Ndjaleni, eshi twa hala, omunhu ta dulu okufika pomumati oo. Omunhu handi dulu okutula omhepo yange muye, opo ashike ndi dule okukufa mo oshinima eshi shi li momutwe wamumati oo. Hano omukulukadi mweenda ke nawa e ku lombwele, ile ngeenge osho itashi shiiva nena ohandi ningi onghendabala ya shikula ko, tatekulu Ndjaleni. Manga oukongo wa lilefona, ve li meenghundafana oku ko okunya konima yongubu yaMukwahongo, ondwi oya ninga nale oshilemo, hano eshi omakondobolo taa li ehete, oiti tai teka, eembinga tadi topa, ndele ove shimha ashike wa tala koupa ile koipa eshi tai tuka mombada, kunuka keefingo deemhedi. Oifima ya ponya koluko nande kwali inai mbangula, okwali lela tai tu tai fiminike. Olwoodi lakula, omunhu to hale utye olweemhedi dakula adishe. Nokuli ngaashi ovanhu vomomukwahongo, eumbo okwali aveshe veli fiya po, hano ve uya okutala olwoodi leendjaba edi tadi li tuu shoshili. Kakuva okwa shimbika ashike omukonda waye medu, ye ta denge odibo yaye yoshuunda ombailuvali natango pedu opo. Eemwiya okwali da patwa da diininwa. Tak! Tak! Odo eembinga kwali tadi topa deemhedi eshi tadi limbwangula. Shidimawe naye okwali lela a kumwa. Ongahelipi mbela okapedi ke fike apa ka kale inaka hala okutewa? Mbakumbaku hatwana ngaho ndele nena apa ota nyengwa ashike kokapedi kanafangwa. Oshinima eshi inashi ula. Osho Dala ya kala nokulipopila ngaho momwenyo. Konima yokafimbo kanini Kakuva okwa kufa odibo yaye ndele ta ende a finda kuShidimawe. Oshinyeumbo eshi shima ndele handi shi denge ndele sha faduka po. Nena nomhedi yasho oi na ashike okufaduka po. Meembinga dayo omu na okuya ouwe. Ohandi kala nolwoodi lomhedi yange ndele otali kwata efimbo alishe eli. Eengobe da fa dihe fi domupofi edi, handi uya ndi shi ditule. Kakuva osho e lipopila ngaho. Eshi a fika pomunyeumbo ou, ye odibo okwe i yelula nokuli. Hai ti, natu ninge wani, tatekulu? Taluka eemhedi detu nado odi likwete. Hano nafye natu ninge. Tambula ngaa. Shidima nghene a udu ngaho okwa li ta kakama. Hano eshi a tala Kakuva okwa li ashike a fa omunhu a tala onime. Omhepo yomulumenhu ou okwa li lela idjuu, momesho aye ito dulu okulitwika mo. Shidima eshi tuu ngeno a kufa ondiba meembwa, yo odibo oya panda nale nokuli pokapando. Omunyeumbo ta punduka manga, nashi e litoola po, omadi okwe i tula ketako. Efimbo eli manga omunyeumbo woshedi shitoka ta tange oikwanambwiyu, tei tangifwa kokaana. Kanininini ngaa, yo nomhedi yaye moipala oya nuka mo nokuli, ndele nayo tai tewa komhedi yaKakuva fiyo omoshuunda shaye, nokuli nomoshuunda oya enda mo ashike, hano eshi puma ashike, hano ooina oye di fiya po. Omwene waKalunga ngeenge owa mono omhedi ya dja kwinya, fimanekwa omhedi ya dja kwinya ndele tai ya ipume oshuunda shayo. Opena tuu vali oshike opo hano omhedi ya tuwa komhedi ikwao ndele nomoshuunda otai pitimo ile otai shipumo opa kukuta po. Ovanhu aveshe okwali lela va kumwa kumbakumbaku ta tewa komhedi oyo inai ula nokuula hano ili moitutula natango. Manga kakuva eli oku tava tanauka va finda keumbo kookunya komufitu Shipeta natango veli ngaho naxekulu. Mutekulu wange shima ashike u na eyoolo, nena ondi wete oinima yoye aishe ei wa hala ou na oku i mona. Ove to kala u na neenghono pamhepo. Shitiwa, eengobe edi deehove daMwoongeli paife odi li kulyelye hano? Shipeta ta nyamukula ta ti, Ou, aaye, nghi fi oweedina, kakele hano naana eshi to ti ngeenge onda mono eyoolo, Nena oinima aishe oi na okukala nawa. Hano oinima ilipi po to popi lela tatekulu? Omuxungu okwa kala a mwena manga nokonima okwa nyamukula ta ti, Oinima ei ame handi popi to i shiiva manga kakele ngeenge owa ka tala eyoolo nena ou na okuuya u shi mone ngaho. Paife nokuli onda hala ashike ndi ku findikile ile ohandi ku pe nakanya ke yadi oivela walye, oye muye naye shaashi nena ngeenge otwa efa u nangale omu uhe na eyoolo oto kala to tuwa omaambandjodi eshi shii ile shiheli mondjila. Voo noonyokokulu voonyitende onda hala ngoo ve ku mone ashike ngeenge ongeenge nee wa aluka fyee otu uye tu tule oshinima eshi pokati fyee hatu ka konga xo tu dule oku Tu dule nee okuya kuka konga Mwoongeli, ye a dule okufuta ashishe nee osho a ninga. Shipeta ta komona komutwe. Hano ngaa ota ulike ngaho kutya okwa itavela ngaho eshi sha tongwa kuxekulu nokonima yokafimbo okwa findikilwa kuxekulu ou komunghulo woshitunda eshi, hano opo ngaho a ye kokaumbo kaina naambo. Manga Shipeta eli mepola lokeumbo oko kwinya kouhamba Munyalombe welenga Hamutwe Okwe uya mouhamba ndele ta lombwele ohamba ta ti, Tatekulu, omunyeumbo wambwetu nyini ngaho ava pita mo nena ve na eenghambe pamwe nomauta. Hano mokuya kwaye okwe tu lombwela ta ti okwa finda kolwoodi, notava ka shinga ko eengobe dimwe di li kombinga yokouninginino kombela. Ohandi pula ngaho ngeenge pamwe novamati voye ova ya vo ve tu lombwele ngaho eshi shi li oko. Ohamba tai nyamukula tai ti. Tashi ti nanye eshi haitu popi apa amutwe ke po apa? Ongahelipi mbela ina okuya kolwoodi ndele ina lekela nge? Hamba amutwe ke wete nge vali Ohandi tumu ko Ndemutyavela paife ngaho opo naana a ka talele nge kutya eengobe odo odi fike nopeni. Oku na okuvaya moififinwa paife ngaho. Ohamba eshi ya popya ngaho yo oya ufana nokuli nale naNdemutyavela ndee tai mu lombwele tai ti, Onda hala wa kufa paife ngaha Nakanyake yadja oivela ndele to to ile nge hamutwe mokashoko. Hano to i ngaho u ka tete omakondo eenghambe davo koluvanda laye ndele shima we mu mono to mu lombwele to ti, Eengobe odo na dje ko nado a yukilila kouhamba oku. Ame inandi hala okutuwa koshini nande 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 nande. Shikwao hamutwe omukulunhu. Ndele mbela eshi shokudja apa ta i koita yeengobe inashi dja mepitiko lange osha hovela naini? Ndemutyavela okwa ninga ngaashi naana a lombwelwa kohamba. Hano okwa ya pombuda yonghambe yaye ndele ta ka elenga omutwe mondjatelo. Manga elenga eli eli lili mondjila nga ye kwinya Kakuva naye ota fiki moshiunda shaye opo ngaho va, va waneke. Kakuva okwa li naye a lulilwa lela shili kefiku eli. Oi, ndele nanye efiku eli lokuninga tuu lile, oinima oyo oya ninga omafiku Oinima ei ya ninga efiku lonena omu oshili aye itandi dulu vali oku i fikama natu nakutoke tate uye oshili. Osho Kakuva e lipopila ye ta tale omhedi yaye oyo ina ashike ofingo ei ina omakinyimbula nomahoma efiku oku hano oya dinda lela eshi ya tuwa kumbakumbaku. Kakuva ta pula natango ovamati vovafitangobe vaye opo va ete eedibo davo. Ye e di koleke. Konima eshi e di pewa okwe di tula melambo omo hamu kala odibo yaye yoshuunda, ndele te di xuxwile, nokonima okwe di kufa mo ndele te di vashuna. Eedibo deni inadi inamu di pa nande omunhu, hano onye vene tamu kala mu di na. Inamu kala mwa tila ngeenge omunhu owa ka mona handi ku pula oshinima we shi ninga koufita, shaashi kudja nena ohandi kala ndi mu wete nawa. Ove Nghipewa, ondi wete efimbo lokuya mongala opaife, ile pamwe ohandi teelele ngaho eengobe di lye oihati wali. Kutya ashike lilongekida okuya mongala shaashi keshe efiku oto dulu okuya. Osho Kakuva a lombwela Nghipewa waye, hano omumati ou ha kala keehove. Ndele nokoshuunda ta di ko, hano a finda ngaho meumbo. Iya, fimanekwa. Etukulo letu etine mboli opo ike la xulila po. Ohandi ya ndi ku pe etukulwa etitano okatendo kotete. Omunyeumbo Djaleni eshi a dja meumbo laWalilefona omo, okwa ya ashike a finda koNakalunga, hano kokaumbo kaNaambo, opo ngaho a ka pule ouyelele kombinga yaKakuva. Omunyeumbo ou kali ta dulu okukala a mwena shaashi eshi a hala okumona eengobe ashike daye odo opuwo da alukila moshiunda shaye. Efimbo eli Nashipete okuli mondjila a finda koina opo ngaho a ka pewe eyoo eli ta lombwelwa kuxekulu. Oshili omunhu ndele tamu shakenene naDjaleni nena omunhu mbela oto ka nangala peni? Oshili ohandi itandi kala ko nande oku. Ashike mongeenge kudja oku onda kala shili ndi na eenghono hano tatekulu ndele tava penge eenghono Nena oshili kakuvu oku na oku ka talela nge oshili oo. Oinima aishe ondi na lela oku i mu kufa opo a mone kutya fyee naye opu na eyooloko. Kapu na oshinima shimwe shiwa unene shi dulife okumona Kakuva ehe na eshi e na. Hano eengobe adishe nde di mu kufa. Ohava kala ashike ndishi ve li oko tave linomo ile otave liyula kutya vo ovakwamalanga. Oshili, shimha nda mono eenghono nena shiti oku na oku ka tekela mbudje. Ndele namwoongeli itandi ka kala tuu mutu medu inandi mu fudula mo, ame ndi mu denge ngoo nande okuli. Shaashi eshi a ninga kashi na ediminepo. Osho Shipeta enda te lipopile momwenyo ngaho. Omulumenhu okwa li lela ta undula koikwanambwiyu yaye, ye ina kala po nokuli nokufika mokaumbo kaina naAmbo. Eewa omufimanekwa. Fyeni ohatu xulileni apa netukulwa letu etitano okatendo kotete. Oshikando tashi uya atuya tu pwikineni nawa etukulwa letu eli etitano eli la wana po. Fye tu udeni nee kutya eshi nee omumati ou ta ka pewa eenghono tadi meeomo oshike tashi ka shikula ko. Ile walilefo navo nee na naDjaleni oshike taa ningi po. Ndemutyavela ou nee ta tumwa kohamba ye ya omufimanekwa. Adishe odo oda umbatwa ketukulo etitano odo. Ou wa hala okambo aka ino dimbwa okudengela nge omufimanekwa wange konomola yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Shiyamonafana omuti nomuti ovanhu veemadi ohatu shakeneni ngaho kepandja tuu letweni lounamambo eli. Kaleni mwayambekwa.